Regional. Nagsagaba ti sugsuga ti nadumaduma pa sa tibagiken ulo ti may sa Manalon kalpasan ti aksidente na pasamak iti paset ti Barangay Road ti Barangay Kamanggaan Santa Cruz Ilocos Sur. Dahito ket gapot ti aksidente ti may sa Arusi 125 single motor ngayon maneho ti 10 ket siyam ti tawen na Manalon residente ti Barangay Padawil Santa Cruz Ilocos Sur. Basar ti inisyal nga investigasyon digiti kaming ti Santa Cruz Municipal Police Station at ti biktima ket daldalya sa na tinadakama ta kalsada nga turong itagpadaya direksyon. Idinta makadaron dayto iti nakapasamakan ti aksidente ket saan na nakarkulo ti driver ti kurba apaset ti kalsada ket dito'y meten anapukaw na ti kontrol ti man maneho na a single motor. Arason iti panakaitapwak na iti waterway iti igit ti kalsada. Kas resulta, nadundunor tinangi maneho ti motor ket naipanday toy iti Ilocos Sur District Hospital iti Santa Lucia, Ilocos Sur para iti panakataming na. Para iti IFM News, siyak ni Idol Tony G, Tatak IFM.